Istri tidak mau tinggal di rumah mertua, melawan suami. Na termasuk nusyuz? Memang meunyoe isteri han tem duek bak rumoh mertua, rot pihak isteri salah, tetapi suami leubeh salah. Kebanyakan ureuëng geutanyoe meunyoe meusapat peurumoh ngon mak tanyoe biasa karu. Göt akai meulintèe hana göt akai matuan. Meunyoe meulintèe nyang beusai gobnyan walaupun hana seumayang, manok ikeuok geualét. Meunyoe meulintèe nyang gaséh hana péng, hana karu geuturak raya su geudeuk aneuk geuh. Nyang keujeuet leubeh göt bèk peusapat peurumoh ngon mak tuan. Mak tuan jih ngon ureuëng chik geutanyoe. Meunyoe ka na keumampuan peuaséng rumoh. Meunyoe pih peurumoh han tem duek sajan mak tuan, nyoe salah cit. Maka payah jaga. Nyang keujeuet dalam rumoh tangga untuk aman, damai, tentram, harus ada tiga perkara. Keutakwaan, hana seumayang hana can udép. Keusabaran, peungeurtian. Insya Allah, aman, damai, tentram.